Gaja machibu ya manene ye gusa machibu ya matemo manene ye klasi ya 12 KCSE korariwane wizara y'ekisemi go na chiskuru chinyinga korwase orogongo rwa Gusii nigo chiaba chigokorya bya ase amatemo yega na negento abange bagendrete kogokera na wakangambia mono oyo mobo no yorigetie korya gusino yorigetie kirogo kyobo MCA Tutu Central Dickson Ombogo oyo akire ngambia mono asokorosi erietarigia ria Gusii na kuburia baorokia kwene kiabuna emirubirirwe begete yokorora buna abana bakorere bya babe bakogendera boigo nataka kuirari bageri itukeri gari rero wakira chiskuru chonsi picha Gusii ngambia mono asengenjo cyanyarira ko bachigo imukeria tari mu Gusii igoro na inde to kuiraneri ngambia mono asengenjo nengaki yaito twanyorete mu CS we education na narichinga chi skuru cha Gusii cyanyarira ko bachigo korobuya kurumaega mwise kunyoreria tari Gusii ria nyarira ko bari gusareka asenterende yebikore au byanyarira ko babiko Gusii bibitarenge bija bigasaria rieta rito nerne ngaki bono erieta rito ritakiri kumanyekana nga nonye yabere rigusareka lakini na inde stisemi ntoro na banafunzi baito koromoki eseminero ekebunguke chingaki chigocha na ntutonyara ko batokwego kikirenga kigusii ntonyara ko bato gusarirwe rieta bakachinze chisiko bari bonse bagorigererie TV aito ya Ndizi TV banyare koranga na itu abana baito bakorire buya Gusii twagokire na inde Gusii ninde na kene nga Gusii bagatuchi gokora buya tinga kionsi ekyagera abana tari bakora umukirimo na bari mu bono guki bari kuimuka igoro banyare gusukuma tisemi mono tonyare koranga tinga kichigocha Gusii na ere gochikoba top number 1 umwanafunzi agochikoba kuru Kenya abe na ero mutangani na chiskuru chito chinyare kogendera gokora buya muna chiakorire bono.